Nyob zoo os, hnub no kuv yuav coj nej mus txhais ib yam tshuaj na. Nws lub yam tshuaj no mas nws nyob nrog peb ib tiam neej ntawm peb os, peb tsis paub yoom xwb. Lub no mas peb hu ua txiv lws paj no, mas nws siav rau lub caij uas nplej siav siav na, lub 10 hli os. Mas cov lub txiv no na, ua li mas nws zoo ib them tshuaj na lub txiv no na. Muab tham rau peb tsev neeg Hmoob ua no, yam tshuaj no tias nws, qhov zoo, lub txiv no nws zoo ua tshuaj mas yog ua no, nws peb niaj hnub noj nws, tab sis peb pheej muab nws qhov uas, qhov tshuaj tev pov tseg lawm, peb noj qhov uas tsis yog tshuaj xwb. Mas lub no mas Nyab Laj hu ua kuam npais no, Hmoob mas hu ua txiv lws paj no. Ua li mas hais rau peb Hmoob, muab qhia rau nej, lub no mas ua rau, ua zoo yam tshuaj li no na. Yam tshuaj tias tus Hmoob twg muaj ntshav nce roj na, ntshav nce roj, cov ntshav xyaw roj lawm, thiab tsis tas li xwb, hauv lub siab kuj muaj roj, ua li mas ua rau lub siab ua tsis tau hauj lwm zuj zus, pab tsis tau rau yus tus kheej zuj zus na. Ho nws qhov thib ob mas yog pab tau rau tus, cov, nws tus Hmoob rog rog li, mas nws cov plab cov hnyuv hau zoo zoo mas nws pheej nqus tau tej nqaij tej mov tas tas mas ua rau tus Hmoob rog rog muaj muaj roj li. Mas nws lub txiv no yuav pab tau rau qhov kom koj ua ntsuas rog rog thiab kom koj yuag me ntsis na. Mas ua li khub peb mas lub txiv no nws pab tau rau tus Hmoob tsawm piv li koj kwv yoom lub no mas nws pab tau rau koj tus kheej mas qhov uas pheej tsis tshua paub laus na. Yus pheej zoo yus li qub ntawd ntev ntev niaj ntev xyoo mas tsis paub laus ntxiv. Mas qhov thib peb mas yog li os. Mas kuv muab tham li no rau peb. Ho qhov yoom lub no mas qhov muab coj los yoom mas yoom yoom no na. Peb muab de tau los lossis peb yuav tau tom tej tab laj los mas peb muab chais daim tawv ntsuab ntsuab no na. Chaw daim tawv ntsuab ntsuab no ib nyuag txheej nyias nyias mus kom txog ntua qhov dawb dawb hauv. Hauv mas muaj ib niag txheej dawb dawb tuab tuab li niag ntiv tes nyob. Peb mam muab cov niag txheej, peb muab txheej nraum no chais tas lawm mas peb tev txog txheej dawb dawb hauv mas peb muab tev coj los tso ib pawg muab txhoov kom yau zog mas peb muab rhaub ib lauj kaub dej mos npaus, mas peb muab cov dawb dawb no tso rau ib lub tais, mas peb laub ib lauj kaub dej mos npaus kub kub coj los hlab cov dawb no, cov tawv txiv lws dawb dawb no, mas peb mam li coj los ntim tseg, mas ib tag kis peb yuav muab ib khob, cov khob peb haus haus cawv no xwb os, ib khob coj los laub ib khob los peb haus, khob haus ib tag kis haus ib khob, peb yuav haus li ib lub hlis nkaus, mas peb mam tseg ib lub hlis ntawd. Haus ib lub hlis tseg ib lub hlis, qhov peb yoom siv yoom lub tshuaj no mas nws tuaj yeem yuav pab tau rau yus cov ntshav nce roj no, cov roj no txawj tsawg zuj zus hauv cov ntshav mus, lub siab nce roj lawm los ua rau cov ntshav hauv lub siab txawj tsawg zuj zus na. Khub peb mas nws pab tau rau qhov peb tus Hmoob peb yoom ib ntus mas tus Hmoob txawj yuag me ntsis lawm, tsis tshua rog li qub lawm thiab os. Mas nws yuav pab tau rau peb, peb khub li no. Mas kuv muab tham rau peb tsev neeg Hmoob sawv daws, leej twg ho ntsib raug tus mob zoo li no no ces mus muab lub txiv no coj los pab coj los cawm yus na, coj los siv zog yoom kom pab yus txoj, yus lub cev yus tus kheej kom nws rov khaj taus li tus hluas, khaj taus li tus tsis mob. Tham li no xwb, peb kaj ntug lwm hnub kuv mus thaij dua peb mam sib ntsib dua nawb. Nyob zoo nej os.